Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Fabasyarnahu bi ghulamin halim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, qala ya bunayya, inni ara fil manam anni adzbahuka, fanzur maza tara. Qala ya abati if'al ma tu'maru, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Wakil Bupati Kabupaten Agam, Putra Tanjung Raya. Yang kita hormati, Bapak Anggota DPR RI, Bapak Muhammad Iqbal, dari lauik baliau manyubarang, dari lurah jalan mandaki, beliau datang ke kampung halaman ini memenuhi undangan pemuda Bapak Wali Nagari Koto Malintang dan Bapak Wali Jorong seluruh jorong Koto Malintang. Beliau mengamalkan hadis Nabi, wa ijabatud da'wah, memuliakan seruan. Mudah-mudahan jadi pahala bagi beliau. Yang dihormati Bapak Camat Kecamatan Tanjung Raya, Bapak Wali Nagari Koto Malintang, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, termasuk di sana Bapak Ketua KAN, pemangku adat nagari nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, nan baurek baaka tunggang, barantiang badahan rampak, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Hormat kami ka imam katib sarato kadi jo tuangku, suluah baliau tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak baka lauak sagadang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kemudian yang sangat unik di Tanjung Raya ini, Ado ikan sajuta sakali masak. Itu badannyo aluih. Dan Allah memberikan kelapangan kepada kita bahwa dua bangkai boleh kita makan. Pertama ikan, kedua belalang, tanpa disembelih dengan pisau. Kalaulah ndak dihalalkan oleh Allah begitu, baa ka mancampakan cirik rinuak tu. Ya kan? Mudah-mudahan Allah yang memudahkan kita itu, ndak lupa kita bersyukur kepada-Nya. Kemudian yang kami sayangi, anak-anak muda kami yang memotivasi teman-temannya terlaksananya rencana ini, yang kita sebut pemuda. Di Minang ado mungkin tigo saindaknyo pemuda ko. Partamo Bujang Langkisau, kaduo Bujang Pagurau, katigo Bujang Parisau, kaampek Bujang Pasurau. Ternyata di Jorong Rambai ini adalah pemuda atau anak muda Pasurau yang diketuai oleh Ananda Dodi Sutan Caniago. Beliau sudah memberitakan kepada saya tadi, beliau urang sumando siko. Kampuangnyo di Koto Kaciak. Ikolah urang sumando niniak mamak. Mudah-mudahan menjadi tauladan bagi sumando nan lain. Ciek tu sumando nan elok di Minang. Nan lain ndak ado nan elok. Partamo, ado sumando Kacamiang. Ado sumando Langau Ijau. Ado sumando Kuto Dapua. Tapi disuluiki Payokumbuah nyo tambah ciek lai. Sumando masuak lukah. Ambo tanyo ka urang Suliki tu, "Baa sumando masuak lukah ko, Pak?" Kato baliau, "Ustaz kan tahu baluik lai. Baluik tu kan licin, galie. Tapi asa dapek masuak lukah, ndak kalua lai." Sia tu urangnyo. Urang nan sajak babini di rumah bini se ndak nyo caliak-caliak urang gaeknyo, dek takuik di bini. Ah, itulah urang sumando masuak lukah. Mudah-mudahan ndak tajadi di awak di Tanjuang Raya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sehat sia, Bapak Ibu? Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya Rabbal Alamin. Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, alhamdulillah, malam kini kito dipertamukan dek Allah. Ambo sabananyo ka Koto Kaciak alah wirid, ka Bayua alah, ka Sungai Batang alah, ka Sigiran alah. Tapi kaum muslimin nan ka Koto Malintang, yo sakali. Pi Koto Kaciak tu Koto Malintangnyo tu ndak? Ndak nagari Koto Malintang dah? Oh, lain nagarinyo. Kaji awak nan paliang tapek malam kini, ya kan? Akidah nan paliang kokoh tu sia? Tu bitu lai. Ibadah persaudaraan nan paliang kuaik tu sia? Ya kan? Adalah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail serta anak beliau lagi Nabi Ishak. Sebab acuan kita dalam beragama itu nabi-nabi. Karena nabi-nabi itu, Pak, iduiknyo ndak samo jo rumpuik kiambang. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, akidahnya kuat, itu Rasulullah itu. Sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim itu, Pak, kuat akidahnya, dibakar oleh raja. Siapa raja yang berkuasa ketika itu? Namrud. Dibakar, ya kan? Kenapa sampai dibakar? Pertama, dialog. Akhirnya dialog ini, raja ini terpojok, ndak bisa menjawab apa yang ditanyakan oleh Nabi Ibrahim. Adeknyo rajo, nyo tapacik di ulu, Pak, anyo pakuanlah pisau ko. Jadi, jan ditiru di awak Rajo Namrud. Kalau di nagari, sia jadi rajo? Wali nagari. Kalau di jorong? Wali jorong. Kalau di kabupaten? Bupati. Kalau di propinsi? Gubernur. Sabananyo, kalau urang nan sadang diagiah jabatan, ibaraik ladiang, ulu kan tapacik dinyo tu. Iyo, tapi ndak buliah sembarang dipakuakan. Rajo Namrud jo Fir'aun itu nan nyo buek. Raja Namrud yang dianiayanya Nabi Ibrahim, Raja Fir'aun yang diniayanya Nabi Musa. Apakah Allah menyuruh Nabi Ibrahim dan Nabi Musa itu mendemo? Ternyata dalam cerita Al-Quran, demo ini tidak ada, Pak. Tidak ada konsep demo ini. Sebab apa? Karena raja-raja itu mempunyai aparat yang kuat. Ya kan? Maka orang yang mendemo itu yang akan luka-luka. Tapi di nagari awak diizinan juo itu. Ya kan? Diizinkan. Boleh. Nah. Al-Quran kita baca ndak ada. Nabi Musa ba katonyo ka malawan Fir'aun. Ya kan? Tentaranyo 700.000 lengkap, itu tegap dan rajin berlatih. Nyo pangan dek Allah, "Musa, engkau yang pindah." Nan mangalahan Fir'aun tu sia? Ndak Nabi Musa doh. Allah. Nyo karamkan dek Allah di lauik. Ya kan? Nan mangalahan Namrud, Nabi Ibrahim, indak. Baa caro Allah mangalahan? Nyo masuak rangik dek Allah ka dalam iduang ko, lari ka ateh. Iduang, kerongkongan, talingo, atau dokternyo namonyo THT. Ya kan? Masuak ka ateh, taruih ka utak, barubah rangik tu jadi kumbang babiso. Nyo gigik banak tu di dalam. Raja, apa di atas kepalanya? Mahkota. Tapi ketika kepala itu sakit, ndak tangguang-tangguang, nyo mintak pambantunyo malakak jo tangkelek. Lai takana tangkelek? Nan dari kayu tu, ah. Tu urang Paruik Putuih mambuek tu. Iya kan? Paruik Putuih Ampek Angkek. Kaum muslimin, akhirnya ndak sehat-sehat, nyo antuakan kapalonyo tu ka basi, pacah. Jadi, yang mengalahkan Namrud bukan Nabi Ibrahim, tapi Allah. Jadi, pitaruahlah ka anak-anak apak nan mahasiswa, inyo lah manyiapkan tesis untuak S2, tapi inyo pai demo, kanai lakak jo pentungan, kemudian otaknyo geger, akhianyo nyo gilo. Pitih lah banyak abih untuak manyarahannyo sakolah. Mandoa se awak, "Ya Allah, tolong tunjuki pemimpin nan maleset ko, ya Allah." Itu sajo. Nabi Muhammad ndak buliah disumpahi pemimpin ko. Kalau disumpahi tu tambah saseknyo. Ya kan? Allah se nan ka manurunkan inyo. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu nan lah dicubo dek Namrud jo Firaun. Ya kan? Jadi, jan ditiru itu. Kalau jadi rajo, sia nan ka ditiru? Nabi Sulaiman. Jadi rajo, sia nan ka ditiru? Nabi Daud. Cuma kini nan jadi pemimpin ko ndak ado nan nabi lai. Bab itu, nabi lah terakhir, Nabi Muhammad. Jadi kito doakan sajo. Ya kan? Ya Allah, jadikanlah pemimpin kami ini betul mengayomi rakyat ini, ya Allah. Jangan ada beliau yang tersesat, ya Allah. Karena kami sudah jauh tertinggal dari Malaysia, ya Allah. Sudah jauh tertinggal dari Singapura, ya Allah. Tu Indonesia, Pak. Padahal Indonesia ko kayo. Sumber daya alamnya kaya. Tapi tertinggal. Karena apa? Panyababnyo ditakdirkan Allah dulu, nan manjajah awak Belando. Malaysia, Hong Kong, itu nan manjajahnyo Inggris. Inggris ko nyo tinggaan ka pandainyo, Pak. Kalau Belando, nyo aka-akai se awak. Inyo minum kopi, awak nyo suruah minum daunnyo. Nah, sampai kini banyak juo urang manjua daun kawa tu lai. Tu minuman urang tajajah tu mah. Kopinyo ndak ka diminum. Ayo. Bara hebatnyo Bulando tu dulu. Awaknyo suruah minum aia ang sangai se, daun kopi ko masiak-masiak, tuang rameh, agiah aia angek je. Kopinyo bialah di kami je. Ya kan? Ambo pai mangaji ka Alahan Panjang, ado namonyo Talang Babungo, 70 kilo ka rimbo, ado tambang ameh. Ambo tanyo, "Apokoh awak manamuan tambang ameh tu, Pak?" "Indak. Lah bekas Bulando, Ustaz." Mangaji lo ambo ka Lubuak Sikapiang, ka Bonjo, iya kan? Ado lo tambang ameh sinan. Ambo tanyo, "Apo awak nan mamulai?" "Indak, lah bekas Balando." Iya kan? Apalah kekayaan nagari awak ko nan dikuras dek urang. Iya kan? Mungkin ada mafia yang bekerja sama dengan itu. Ah, ini tugas kita bersama-sama. Kita doakan, mudah-mudahan pemimpin ko luruih sajalannyo. Nyo perjuangkan juo nasib rakyatnyo ko, ndak putuih aso. Dalam iduik ndak buliah putuih aso. Agamo awak maaja kita harus optimis. "La taqnatu min rahmatillah." Jangan putus asa dengan rahmat Allah. Berusaha. Kalau jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru masak pangek rinuak tu. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Nan perak tahan sapuah, nan ameh tahan uji. Jadi, kalau ado pemuda maraso dapek cobaan, ya kan, jan putuih aso. Bab itu, kato urang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, kegagalan bukan suatu memutus asakan kita, tetapi sukses yang tertunda. Ah, kadang-kadang pemuda ko putuih bacinto se minum racun lah. Ah, kama pai makana tu? Ya, ndak ketua pemuda dah. Tadi ado ambo mangecek tadi, pemuda tu ado ampek, tigo nan tak elok. Partamo, bujang langkisau. Nan bujang langkisau tu banyak, Pak. Kecek urang Minang, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Ya kan? Ba urang nan babanak ka ampu kaki tu, ndak tahu jo salah banak. Ya kan? Narkoba nyo iruik. Minuman kareh. Ya kan? Perzinaan, LGBT. LGBT itu kan lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT itu bahaso Minang, ndak ado. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Tapi kalau LGBT jan. Mengirup lem jangan, mengisap ganja jangan. Itu membunuh masa depan. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, nan kaduo bujang parisau. Bujang parisau tu baa lo, Pak Ustaz? Nyo tangah hari, tangah malam, pagi-pagi, subuah manyandang gitar se. Urang takziah dakek rumah nan gaeknyo, nyo lagu Gereja Tua. Ya kan? Tu bujang parisau. Ternyata di Koto Malintang bujang pasu, di ma acaranyo kambang salapiak sumbayang sinan. Sinan salat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita sujud di sini mambawa berkahlah tanah ini kepada masyarakat Jorong Rambai. Amin. Ya Rabbal. Nah, kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, baa kuaiknyo akidah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko, Pak, bakorban ari rayo haji, 100 ikua sapi jawi, kalau di kampuang ambo di Baso bantiang. Ambo urang Baso, Pak. Tapeknyo di Nagari Tabek Panjang. Ibu-ibu, bapak-bapak, lah 100 ikua sapi baliau bakorban Nabi Ibrahim tu. Tapi ada pula cobaan. Jadi dalam hidup ini, kaum muslimin, kita tidak berjalan di tanah datar yang bertaburkan kembang kiri kanan. Ada onak dan duri. Apa cobaan untuk beliau? Lah 100 tahun umua, istri alun jo baranak. Tamanuang-manuang lah Nabi Ibrahim ko. Nyo tanyo dek istrinyo, "Baa mangko buruak nan manuang Uda?" "Awak lah gaek alun nyo dapek anak lai, ambo rindu dari katurunan ambo manjadi nabi." Ah, tamanuang lah bininyo ko sudah tu. "Baa mangko tamanuang lo Adinda?" "Ambo lah gaek pulo, ndak mungkin baranak lai. Cuma ado nan tapikia dek ambo." "Apo?" cek Nabi Ibrahim. "Urang gaek sarupo Uda ko kan lai sehat ko. Kalau babini nyo jo nan mudo, dapek anak," cek. "Ah, kini ambo bakorban untuak Uda," cek. "Korban a?" "Korban perasaan." "Tu baa?" "Ambo izinkan Uda babini ciek lai," cek. "Sia ka bini ambo?" cek Nabi Ibrahim. Iko ibaraik kambiang ko pucuak manjulai ko, Pak. Nah, nah. Sadang dipaga pucuak ko, ya kan? Hanyo jambo jo di kambiang. Ako manjulai sorang nyo tu. Siapa? Anak angkat kita dulu, sekarang dia gadis cantik yang taat, namanya Hajir. Lai takana di Uda, cek. "Ah, bialah ambo lamarkan untuak istri Uda nan kaduo." Lai talok di ibu maniru itu? Ndak talok di ibu-ibu ko doh, Pak. Indak sakeceknyo. Tu ko, Pak, kecek awak lah. Iya kan? Tapi kalau ndak baranak-ranak awak, Bu, ndak baa tu. Izinan se suami tu babini ciek lai. Tapi kalau lah baranak, yo jan lai. Iya kan? Ibo awak jo anak awak. Ketika beliau diantar dek kawan samo gadang ka rumah bini baru tu, ya kan? Lah sudah makan jo minum sarupo awak tadi, nan alek ko ka baganjua pulang lai, marapulai jo anak daro tingga. Ah, kecek mintuo, lalok lai Ustaz. Ah, Nabi Ibrahim ka masuak biliak tu, nyo baco doa. Doanyo tu kini ado dalam Quran, dalam surah As-Saffat ayat 100. Babunyi doanyo, "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Itu pelajaran untuak nan mudo-mudo tu. Kalau ka masuak ka biliak anak daro, awak jadi marapulai baru, baco doa Nabi Ibrahim ko. Kadang-kadang Ibrahim nan kini tibo di biliak anak daro tu, pangana lah ilang. Ndak takana baco doa tu. Satahun sasudah itu, hamillah istrinyo ko. Disampailah ka istri tuo. Istri tuo dia kan Sarah namonyo. Sarah. Adinda lah hamil, mungkin dak lamo lai malahian. Manangih ibu Sarah. A nan nyo tangihan, suami bakal dapat anak, tapi lahirnya ndak dari rahim kita, dari rahim perempuan lain. Untuk itu, Nabi Ibrahim disuruh pindah dek Allah ka Makkah kini tu. Setelah anak lahia, diantaan istri baru tu ka sinan. Baliau pai lo badakwah baliak ka tampek tingga Siti Sarah. Pabilo baliau pulang, setelah Ismail berumur 11 tahun. Apa pelajaran di sini? Seorang perempuan yang bernama Hajir itu wanita ulet. Begitu nangkodoh ndak ado di ateh kapa, jurumudi maambiak alih. Suami ndak ado, suami pai badakwah, nyo Rasulullah. Biaya untuak pambali makanan ndak ado, ah, baliau maju. Kalau Hajir nan kini tu, 11 tahun suami ndak pulang, lah lanyah kantua pangadilan inyo mangadu. Iya kan? Aku ndak. Dia sabar aja. Ya kan? Apa pertanyaannya satu saja, "Bang, abang pai ka sinan tu untuak batamu jo kakak atau disuruh Allah badakwah?" "Ambo disuruh Allah badakwah." Nabi Ibrahim nangis, Bang. Iya kan? Istri sendirian dengan anak di sana, orang lain belum ada. Kok lah sarami di Rambai, kok urang ndak baa. Ndak ada manusia di sana. Jadi sampai luka tumit beliau berlari antara Safa dan Marwa mencari air untuk minuman anak yang kekurangan air dan makanan. Berlarinya Siti Hajir antara Safa dan Marwah itu dijadikan rutinitas ibadah haji, namanya sa'i. Iya kan? Rupo rasaki tu dakeknyo, Pak. Di ma aia tu? Di bawah tumik Ismail lalok. Jadi, kaki bayi ko kan baitu-baitu, Pak, bakatuntangnyo. Tibo tumiknyo di pasia, manggaricik aia. Iya kan? Batambah gadangnyo. Ah, pai Siti Hajir ka sinan. Tumiknyo lah luko-luko dek batu tu, balari antaro Safa Marwah. Kan lah bausahonyo tu, ah, diagiah rasaki dek Allah. Didukuangnyo anaknyo, nyo gali pasia nan baraia tadi. Keluar air besar, Zam-Zam, Zam-Zam. Sampai sekarang, entah berapa manusia Islam meminum air itu, tidak habis-habis. Jadi, awak sabananyo bausaho disuruah Allahnyo, Pak. Rasaki nan manantuan nan Allah. Kalau kito pikian rasaki ko jo utak awak, itu awak maambiak karajo Allah, panik awak dinyo. Iya kan? Panik awak. Kita hanya berusaha, kita serahkan kepada Allah lagi. Iya kan? Kalau menanam padi awak, ibu-ibu dan bapak-bapak, tumbuah rumpuik di siang, kuniang jo daunnyo diagiah pupuak, kok tibo ulek diracun. Iya kan? Ado pianggang diubek, usaho. Yang menentukan rezeki itu adalah Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, lah 11 tahun umua anak, pulang Nabi Ibrahim. Kan nyo mamintak ka Allah tadi anak yang sah. Tirulah dek awak iko, Pak. Satiok badoa, walaupun kito lah gaek-gaek, Pak. Ya kan? Anak awak nan lah ado ko kito doa nyo, "Rabbi habli minas salihin." Iya kan? Kalau dapek awak anak saleh, Pak, jadi saudagar anak tu, ndak ka nyo kicuah urang mambali tu. Jadi pemimpin anak saleh tu, ndak ka nyo niayo rakyatnyo tu. Iya kan? Jadi dokter anak saleh tu, ndak ka nyo adokan praktek menggugurkan kandungan. Ado dokter tatangkok, itu se karajonyo, Pak. Iya kan? Dapek pitih banyak dinyo manggugurkan kandungan. Itu tandanya tidak saleh. Iya kan? Nah. Kalau jadi kapalo rumah tangga urang saleh, lai mungkin nyo maniayo anak jo istrinyo? Ndak. Pasti ibonyo ka istri jo anaknyo. Kalau suami itu orang saleh. Ah, makanya Nabi Ibrahim minta anak saleh. Bisuak diajak anak ko mampelokan Ka'bah. Ka'bah ko kan anyuik kutiko Nabi Nuh tibo banjir, ya kan, galodo. Ya. Dulu kan pernah lo galodo di Sigiran, ya. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Dipelokan, direhab baliak di zaman Nabi Ibrahim. Baliau duduak sajo, Pak. Ismail nan bujang ketek tu lah nan karajo. Sasuai nah jo permintaan baliau, dapek dek baliau anak nan panyantun. Malam salalok jo anak baru, nyo suruah dabiah dek Allah. Iya kan? Aniang se Nabi Ibrahim ko, ndak nyo sampaian ka sia-sianyo. Malam bisuak baulang lo baliak mimpi nan samo. Iya kan? Nyo sampaian ka istrinyo lai, "Hajir, abang lah duo malam bamimpi, nak, nyo suruah dabiah anak awak ko untuak korban taun kini." Kato Siti Hajir, "Mungkin itu bungo lalok tu nyo, Bang. Kito caliak lah dulu." Rasian pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi. Caliak lah dulu, Bang. Adi danga lo kecek istri ko. Sabab anak ko buah hati kito baduo. Ndak buliah kito ego sorang-sorang nan dipanggaan. Kenapa ibu dapat anak putri cantik? Karena kerjasama dengan suami. Kenapa bapak punya anak ganteng? Karena kerjasama dengan istri. Ndak bisa kita membanggakan ini anak saya. Anak berdua. Makanya suami istri ini kalau dimatematikkan, Satu tambah satu di dalam bilangan biasa jadi dua. Tapi kalau suami istri, satu tambah satu, hasilnyo harus satu. Kok samo karajo suami istri tu, ah? Iya kan? Ah, gaji istri, gaji suami, gaji baduo. Urang tuo istri, urang tuo suami, urang tuo baduo. Jadi dalam rumah tangga, satu tambah satu tu hasilnya harus satu, ndak boleh dua. Nah. Iya kan? Urang kini kan banyak mancari bini nan karajo ko, Pak. Ambo di PT Semen Padang tu dulu, tahun 90 dipindahan ka kantua. Dek pandai mangaji ko, Pak. Dipindah dari pabrik ka kantua. Ah, tu ambo manyidang-nyidang urang ka nikah. Sakali 16 pasang karyawan ko ka disidang, ka nikah. Ah, jadi rancak lo, ambo sakali se mangeceknyo, 16 urang tanasihati. Ah, banyak karyawan tu mamiliah bini guru. "Di ma karajo nak?" "Guru, Pak." Ambo tanyo ciek lai, "Di ma karajo nak?" "Guru." Ambo tanyo lo ka karyawan lai, "Baa mangko kalian, kabatulan kalian dapek bini guru ko, ko ado usaho, diusaho lo mah, Pak." Bab itu, cek. "Guru ko banyak barasil mandidik anak, Pak," cek. "Nan kaduonyo punyo tunjangan sertifikasi," cek. Kan tabantu jo awak tu. "Nan katigo, SK-nyo mudah digadaian. Kok ka maambiak-ambiak barang awak," cek, "digadaian SK-nyo. Kalau SK awak BUMN ko ndak picayo urang doh," cek. Tapi kalau pagawai nagari, picayo urang. Ado lo pantunnyo dinyo. "Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Siteba. Bialah gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova," cek. Ado lo pantunnyo. Jadi suami istri itu ndak boleh saling membanggakan diri. Semuanya kita berdua. Nyo dangan kecek istrinyo ko dek Nabi Ibrahim, ndak amuah nyo mandabiah anak lah doh. Tapi malam baisuak baulang nyo baliak. Ah, disampaian ka istri baliak, "Ati-ati se lah Uda mangecek ka anak, anak awak 11 tahun baru, ibo atinyo beko ka didabiah." Apa kata Nabi Ibrahim menyampaikan? "Falamma balagha ma'ahus sa'ya," maka tatkala telah sampai umur Ismail itu pandai dia berusaha, qala, "Ya bunayya," berkata ayahnya, "Oh nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuhan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Guno samkandih digadangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak digadangkan, ka ganti ayah kok tuo. Tapi perintah Allah lain sekarang, nak." Apa itu? "Anni azbahuka, saya disuruh menyembelih engkau untuk korban tahun ini, nak. Ndak buliah jawi doh, engkau nyo suruah dek Allah mandabiah. Fanzur madza tara, bagaimana pendapatmu, nak?" 11 tahun umuanyo tu, Pak. Dek ayahnyo mintak ka Allah anak saleh, ah, jaweknyo, Pak. Ndak masuak ka awak doh. Qala, "Ya abatif'al." Ayah, kerjakanlah. Ma tu'maru, sesuai perintah. Satajiduni, ayah akan mendapatkan saya, insya Allah minas sabirin, akan sabar menerima ini. Ampek permintaan ambo, Yah. Apo tu, nak? Asah pisau ayah tajam-tajam, supayo capek lihia ambo putuih. Nan kaduo, tutuik muko ambo. Kalau nampak jo dek ayah ka mandabiah muko ambo, ibo ayah mandabiah. Kalau ibo ayah mandabiah ambo, barati ayah durako ka Allah. Nan katigo, kabeklah kaki jo tangan ambo arek-arek, supayo ambo jan manggalepa-galepa. Nan kaampek, sensiangan langan baju ayah ka ateh, supayo jan kanai darah. Ibo ati amak ambo mancaliak beko. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah, lil jabin, kuduak jo lihianyo lah dibaituan. Daguaknyo lah diangkek ka ateh, tingga mandabiahan pisau se lai. Wa nadainahu ayya Ibrahim, kami berseru kepada Ibrahim, "Qad saddaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Sungguh engkau cinta kepada saya daripada cinta kepada anakmu. Walaupun perintah saya hanya dalam mimpi, kamu, istrimu, anakmu rela menjalankan perintah saya. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Ini hanya cobaan, Ibrahim, ndak sabananyo doh. Tapi engkau amuah. Jadi ndak jadi ambo dabiah anak ambo ko doh, ya Allah, ndak. Bagaimana? Wa fadainahu bidzibhin azim. Saya tebus anakmu ini dengan seekor kibas. Dibaolah dek malaikat kambiang dari sarugo. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Kami tinggalkan nama baikmu untuk orang kemudian dibaca-bacanya. Kadzalika najzil muhsinin. Beginilah pembalasan kami kepada orang yang berbuat baik. Innahu min ibadinal mu'minin. Ibrahim itu adalah hamba kami yang benar-benar beriman. Mudah-mudahan bapak-bapak, masyarakat Jorong Rambai, Nagari Koto Malintang, semakin tahun semakin banyak korban. Amat besarlah dosa kita, nikmat yang banyak ini kita dustakan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kita karena manusia disuruh oleh Allah mengabdi kepadanya. Karena apa? Kampung yang kita tuju ndak ado bandiangannyo doh jo a nan kito caliak nan paliang rancak kini. Pak anggota DPR ko kalau maso reses ka ma nyo nan ka indak. Tapi ndak bisa disamakan tempat yang dikunjunginya itu dengan sorga. Itu tempat kita nanti. Kenapa? Ayah kita berasal dari sana. Ayah kita itu pernah berdosa, memakan buah khuldi, tapi nyo minta ampun ka Allah, masuak sarugo nyo baliak. Karano ayah awak ko Nabi Adam, awak harus masuak sarugo lo baliak. Maka banyaklah berkorban untuk negeri kita ini. Tidak saja korban sapi, korban yang lain-lain, membantu Pak Wali Nagari, membantu Pak Wali Jorong, supayo jan ado maksiat di kampuang awak ko. Kalau basamo-samo awak, Pak, saiyo sakato mambarantas maksiat ko, iya kan? Ndak samo awak jo alu kincia doh. Ilang maksiat ko mah. Ako ndak, ko awak datuak badomino jo di lapau. Tu ndak cocok tu doh, Pak. Iya kan? Ini. Nyo ndak bataruah doh, pi taruah teh talua jo Samsu sabatang. Asa bataruah badoso. Nah, ini. Pak, Datuak tu ado jo sabutannyo kecek Mak Datuak Parpatiah, ciek lai, bisa diimbau pangulu atau ambo tanyo ka baliau, Pak. Kesempatan dulu di asrama haji batamu jo baliau. Pangulu tu a tu, Mak, pangka jo hulu, kato. Nah, jadi kalau ladiang nan dipacik urang, pangka jo hulunyo. Jadi kalau awak pangulu, ka dipacik kamanakan awak. Atau mangko Inyiak Haji Sulaiman dulu, kriteria urang jadi datuak tu samo jo kriteria urang ka diangkek jadi tuangku sidang. Kalau nagari awak di Minangkabau ko musajik kan pakai sidang, Pak. Ko nan ka jadi angku imam, ko nan ka jadi angku kadi, ko nan ka jadi angku ampek umpuak. Ya kan? Ah, mamiliah pangulu tu itu jo dulu. Ah, tirulah Nabi Ibrahim, pendidikan yang baik kepada generasi. Ya kan? Karena apa? Ulama-ulama nan lah gaek, Pak, sarupo Inyiak kito, Inyiak MK. Urang nan sakaliber baliau tu di Maninjau, sia kini? Ndak ada ya, Pak. Baitu jo Syekh Sulaiman Ar-Rasuli Canduang. Ndak ada. Baitu jo Syekh Ibrahim Musa Parabek. Ya kan? Tapi kalau urang ka jadi bupati, Pak, tu banyak calonnyo. Banyak. Nan ka jadi ulama, ndak, Pak. Nah. Ini, Bapak, ini. Itu banyak. Ah, jadi tinggal kita mendidik, ya kan? Bagaimana pula kita menciptakan nanti ada rumah tahfiz, ada pesantren untuk kita di Jorong Rambai. Ya kan? Agar anak-anak kita nanti bisa timbul bibit-bibit seperti Buya Hamka beberapa puluh tahun yang lalu. Ya kan? Sebab Sumatera Barat ini di kancah nasional, dahulunya banyak tokoh-tokohnya. Kini lah jarang. Ya kan? Inyiak Agus Salim, sia lai? Banyak, ya kan? Tokoh-tokoh dari Muhammad Hatta, Buya Hamka, Inyiak DR, apak beliau. Inyiak DR tu, Pak, kakuekan akidah, kan akidah tadi kan? Memperkokoh akidah. Nyo barihan babarapo ulama di bawah Jam Gadang tu, kecek ayah ambo. Ayah ambo tu kalahiran tahun 23, Pak. Nyo barihan ulama ko, nyo suruah dek Japang tabiak ka matoari. Japang ko kan baagamo Sinto. Inyiak DR ko ndak amuah. Iya kan? Japang lah ka kalah sabananyo lah tu. Ambo manyambah Allah, ndak manyambah matoari doh, kecek Inyiak DR. Nyo cabuik samurai di Japang. Iya kan? A nan nyo baco dek Inyiak DR ko, doa Nabi kutiko dikaja dek Surakah. Nabi ka pindah ka Madinah jo Abu Bakar, nyo kaja dek Surakah di balakang. Padangnyo tahayun, nyo kecekan dek Abu Bakar. Surakah ka mamancuang lihia engkau, ya Rasulullah. Tolong aminan doa ambo, kecek Nabi. Mandoalah Nabi kutiko tu. Allahummakfina bima syi'ta. Ya Allah, cukuplah Engkau yang memelihara kami dengan kehendak Engkau. Ndak minta salamat Nabi doh. Kalau kehendak Engkau ambo mati kanai padang Surakah ko, ambo, tapi kalau kandak Engkau ndak, ambo ndak kanai, itu kehendak Engkau juga. Salamaiklah ambo dari padang, ndak itu doh. Allahummakfina bima syi'ta. Cukuplah Engkau yang melindungi aku dengan kehendak Engkau. Doa itu lo nan nyo baco dek Inyiak DR, Pak. Tibo padang tu di bahu baliau, padang samurai satajam tu patah. Ndak Inyiak DR tu nan tak talok di padang tu. Allah bakandak sarupo itu. Heran Japang tu, Pak. Ini orang ini apa ini? Satajam ko samurai patah. Iya kan? Kemudian dek Inyiak DR ko kuaik akidah, sudah nagarinyo kanai bom tanggal 14. Iya kan? Tanggal 16 nyo lah mulai bakameh-kameh. Nyo cari Inyiak DR ka Maninjau ko. Tibo nyo pakai pakaian kebesaran Japang tu, kimono namonyo. Domo arigato gozaimasu, master. Ya kan? Hai! Ya kan? Nah. Itu kalau pakai domo tu, Pak, tu hormat banyak. Kalau arigato, saya terima kasih. Saya salut pendirian Anda. Samo jo Nippon. Jan ang samo lah den jo Japang lai, cek Inyiak DR. Den manyambah ang, nyo agiah hadiah Inyiak DR. Sudah Japang tu, bisuaknyo tanggal 20, nyo lari dari Bukiktinggi ko, tingga lubangnyo sajo. Nah, ini bapak tu terompanyo, cek. Ah, itu akidah, Pak. Buya Hamka, anak beliau. Ya kan? Kutiko tu Mantari Agamo, Pak Alamsyah Ratu Perwira Negara. Buya Hamka diangkek jadi ketua ulama, haram Natal bersama je. Dipanggia dek Menteri Agamo. "Pak, presiden awak ko kan ndak presiden urang Islam sajo. Presiden urang Kristen iyo. Kan ndak baa baliau pai ka gareja tu doh, Pak." Kecek Buya Hamka, "Jan, cari dirjen atau sekjen nan baagamo Kristen untuak pai ka sinan. Ndak paralu, kan biaso jo tu nyo. Pak Bupati ndak bisa, Pak Wakil Bupati nyo suruah. Pak Wakil Bupati ndak bisa, nyo suruah sekda. Iya kan? Ndak bisa sekda, nyo suruah kapalo dinas. Kan biaso mawakian itu. Iya kan? Ah, nan fatwa Buya Hamka ko lah nyo koranan di urang, beredar. Kecek Menteri Agamo, "Cabuik fatwa tu baliak, Buya." Fatwa ndak bisa dicabuik, itu ayat, tapi kalau tulisan beredar tu, cabuiklah di Menteri Penerangan, kan dulu ado Menteri Penerangan. Cabuiklah. Tapi kalau fatwa tu dari Allah, ndak bisa dicabuik, cek Buya Hamka. Cabuik jo, kecek Pak Alamsyah. "Ah, bialah ambo baranti jadi ketua ulama," cek. Alai ado ulama nan model itu kini. Kini nyo maamin sajo nan dikecek urang. Ado lah. Cuito gini. Nan buruak tu ndak adonyo sapo lai. Ha, ayah jo anak samo kuaik akidahnyo. Apokoh matinyo? Apokoh bansaiknyo dek mampartahankan akidah? Ndak. Nyo takuik jo Allah pado jo urang. Ha, ini yang namanya akidah. Kalau masih takuik awak jo urang daripado Allah, tu alun lai tu, Pak. Ndak manusia ko manantuan nasib awak. Ambo maso ketek mantiko lu, Pak. Urang kan acok mananam tembakau di kampuang ambo tu. Tu pakai karucuik, Pak. Karucuik tu dari daun kubang. Dek lah lamo bapaneh, nyo masiak. Ya kan? Timbakau tu kan lunak batangnyo. Ambo pijak tu, Pak. Padahal timbakau tu di dalam. Tu patah lo timbakau tu. Nyo kaja di urang. Ya kan? Jo pisau nyo kaja di urang. Iko anak kurang aja, ka jadi urang maliang nanti. Akhirnyo ambo jadi ustad. Jadi, ndak urang nan manantuan nasib awak doh, Allah. Ambo doakan pemuda-pemudi, semuanya masyarakat di Jorong Rambai, Nagari Koto Malintang ko, kuaiklah akidahnyo, sarupo Buya Hamka tu andaknyo. Jan sarupo pantun Datuak Dalu. Urang kalau lamah akidahnyo, Pak, pantun Datuak Dalu nyo pakai. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau sompik pek itu, oliah pek enyak. Hanyo mudah pindah-pindah. Nan paralu pitih dah. Ah, dapek. Iya kan? Ah, tu. Ah, jan akidah Datuak Dalu tu, itu pakai. Lai takana Datuak Dalu ngan lebek. Ah, itu. Itulah ceramah kito malam kini, Pak. Kok ado karambia, ado katapang. Insya Allah, kok ado jo ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Nah, malam kini kito cukuikan sagitu. Itu jauah panjangnyo dari kato sambutan Pak Bupati tadi. Jauah panjangnyo dari itu. Ya kan? Memanglah co itu kami mubalig ko, kato sambutan nan banyak dulu, ah, tu mubalig kudian. Untuang sajo urang siko lai indak palalok. Kalau di tampek lain lah laloknyo mah. Ari lah malam. Ako tagak kapalo sajo. Masuak sarugo lah urang Koto Malintang tu. Amin. Ya kan? Ustaz doa lo masuak sarugo ya, Bu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله.